vais. Où ça? À la vigne. Attends, Quoi donc? ton déjeuner. Pas la peine. Je mangerai du raisin. Donnez-moi mon couteau. Pourquoi faire? Pour couper le raisin. Couteau. Le couteau. Maudit soient les couteaux. Et maudit celui qui les a inventés. Parlons d'autre chose. Et maudit les fusils, les pistolets, la plus petite des lames. Et maudite même les bêches et les fourches. Tout ce qui peut fendre le corps de l'homme. Un bel homme, la fleur à la bouche, qui se rend à sa vigne ou à son oliveraie. Mais taisez-vous. Et cet homme-là ne revient pas. Ou s'il revient, c'est pour qu'on recouvre son corps d'un linceul ou d'une assiette de gros sel pour ne pas qu'il gonfle. Je ne sais pas comment tu oses porter un couteau sur toi. C'est bon comme ça. Je vivrai 100 ans que je ne parlerai d'autre chose. D'abord ton père, j'ai joui de lui 3 ans à peine. Et puis ton frère. Est-il juste, est-il possible qu'une chose aussi petite qu'un couteau puisse en finir avec un homme fort comme un taureau? Jamais je ne me tairai. C'est fini? Non, non, ce n'est pas fini. Peut-on me ramener ton père, ton frère? Pour eux, il y a la prison. Et après, qu'est-ce que c'est, une prison? On y mange, on y fume, on y joue de la musique. Tandis que mes morts sont pleins d'air, silencieux, en poussière. 2 hommes qui étaient comme 2 géraniums. Les assassins, eux, en prison, tout frais, regardant les bois. Voulez-vous donc que je les tue? Non. Mais comment ne pas parler quand je te vois sortir par cette porte? C'est que je n'aime pas que tu portes un couteau. C'est que je voudrais que tu n'ailles pas à la vie. Alors bon. J'aurais aimé que tu sois une fille. Nous resterions ici, toutes les deux, à broder des rideaux et des petits chiens de laine. Mère, et si je vous emmenais avec moi à la vigne? Mais que ferait une vieille au milieu des vignes? Ton père, lui, il m'emmenait. Des gens bien, du sang plein les veines. Ton grand-père a laissé des enfants à chaque coin de rue. Voilà ce qui me plaît. Les âmes bon mâle, le blé bon blé. Mais moi, mère, faut-il que je vous redise que je vais me marier et fonder une grande famille? Comme ça, soudain, cela me surprend toujours. Je sais que c'est une brave fille, n'est-ce pas? Travailleuse. Et pourtant, quand je la nomme, c'est comme si je recevais une pierre en plein front. Sottise. Je vais me retrouver seule. Je n'ai plus que toi. Je regrette que tu t'en ailles. Mais vous viendrez avec nous? Non, je ne peux pas laisser ton père et ton frère seuls ici. Je dois me rendre chaque matin au cimetière. Si je pars, et qu'un des Félix, un de la famille des assassins mourrait, et si on l'enterrait auprès des miens? Ah ça non, non, je le déterrerai avec mes ongles, et je l'éclaterai toute seule contre le mur. Ça recommence! Pardonne-moi. Ça fait combien de temps que tu la fréquentes? 3 ans. Depuis, j'ai pu acheter la vigne. 3 ans. Elle a déjà été fiancée, non? Je ne crois pas, non. Vous savez que ma fiancée est sage. Tout de même, j'aimerais savoir comment était sa mère. Qu'est-ce que ça peut faire? C'est vrai, tu as raison. Quand veux-tu que je fasse la demande? Dimanche. Ça vous irait? Je lui apporterai les boucles d'oreilles en laiton qui sont anciennes. Et toi, achète-lui des bas de dentelle. Et pour toi, 2 costumes. Non, 3. Je n'ai que toi. J'y vais. J'irai la voir demain. Oui. Et pas je me réjouir avec aussi petits enfants. Ou davantage si ça te fait envie. Puisque ton père n'a pas eu le temps de me les donner. Le premier-né sera pour vous. Je suis sûr que vous aimerez ma fiancée. Je l'aimerais.
J'y vais. Et bêche bien la vigne du petit moulin. Tu la négliges. Entendu. Que Dieu te garde. Entre. Comment vas-tu, Adela? Comme tu vois, Amélia. Je suis descendue aux provisions. J'entre en passant. Nous habitons si loin. Il y a 20 ans que je ne suis pas montée jusqu'au bout de la rue. Tu vas bien? Tu crois? Il y a 2 jours, on a ramené le fils de la voisine, les 2 bras coupés par la machine. Raphaël? Oui. Souvent, je me dis que ton fils est bien là où il est. Paisible, endormi. Plutôt qu'exposé à vivre estropié. Tais-toi. Tout ça sont des choses qui ne nous soulagent pas. Bon. Et Antonio, ton autre fils, il a fini par l'acheter, sa vigne. Il a eu de la chance. Et maintenant, il va se marier. Dis donc, tu la connais, toi, la fiancée de mon fils? C'est une bonne fille. Oui. Mais personne ne peut la connaître totalement. Elle vit seule avec son père, là-bas, si loin, à 10 lieues de la maison la plus proche. Mais c'est une bonne fille, habituée à la solitude. Et sa mère? Oh, je l'ai connue, sa mère. Oh, une belle femme. Mais à moi, elle ne m'a jamais plu. Elle n'aimait pas son mari. Bon, après, si elle était honnête ou pas, personne ne l'a dit. Personne n'a parlé de ça. Non, mais c'était une orgueilleuse. On m'a dit que la jeune fille avait déjà été fiancée. Oh oui, oh, elle devait avoir 15 ans. Et lui, il s'est marié il y a 2 ans avec une de ses cousines à elle, justement, Laurès. Non, mais personne ne se souvient plus de ses fiançailles. Alors pourquoi tu t'en souviens, toi? Oh, tu as de ces questions. Chacun veut savoir ce qui lui fait du mal. Qui était ce fiancé? Léonard, Quel Léonard? Léonard, des Félix. Des Félix! Mais écoute, de quelle faute Léonard était coupable? Il avait 8 ans au moment de vos histoires. C'est vrai. Mais quand j'entends ce nom de Félix, c'est comme si ma bouche se remplissait de boue. Et je dois cracher pour ne pas tuer. Mais calme-toi, quoi cela t'avance? Rien. Mais tu me comprends. Ne t'oppose pas au bonheur de ton fils. Ne lui dis rien. Toi et moi, nous devons nous taire. Je ne lui dirai rien. Rien. Bon, je m'en vais. Ils vont bientôt rentrer des champs. Adios. Endors-toi, mon rosier, car le cheval s'est mis à pleurer. Les pattes blessées, crinière glacée, dans ses yeux un poignard d'argent. À la rive il descendait, plus fort que l'eau le sang coulait. Endors-toi, mon rosier. Endors-toi, mon rosier, car le cheval s'est mis à pleurer. Et le petit? Il s'est endormi. Hier, il n'allait pas bien.
Il a pleuré toute la nuit. Aujourd'hui, on dirait un dahlia. Et toi, tu as été chez le maréchal Ferrand? J'en viens. C'est à peine croyable. Voilà près de 2 mois que je mets des fers neufs à mon cheval, et toujours il les perd. Il se les arrache. Semble-t-il avec les pierres. Tu le montres peut-être trop. Non, quasiment pas. Hier, des voisines m'ont dit qu'elles t'avaient vu au bout de la plaine. Qui a dit ça? Les femmes qui cueillent les capres. Je suis surprise. C'était toi? Non. Qu'irais-je faire là-bas dans ce désert? C'est ce que j'ai dit. Mais ton cheval était couvert de sueur et mort de fatigue. Tu n'es pas venu manger. J'étais avec ceux qui mesurent le blé. Ils prennent toujours leur temps. Tu sais que l'on demande ma cousine en mariage? Quand? Demain. Les noces auront lieu dans quelques jours. J'espère que l'on nous invitera. Je ne sais pas. Je crois que sa mère à lui n'est pas très satisfaite du mariage. Elle a peut-être raison. C'est une fille à surveiller. Mais je n'aime pas que l'on parle du mal d'une brave fille. Et je sais bien qu'elle a été ta fiancée durant 3 ans. Mais je l'ai quittée. Tu ne peux pas pleurer maintenant. Allons! Madame? Quoi? C'est le fiancé. Il a été au magasin et il a acheté tout ce qu'il y avait de mieux. Mais ils ont de l'argent. Et il était seul. Non, avec sa mère. L'air sévère. Mais quel le luxe! Il paraît qu'ils ont même acheté des bas en dentelle. Oh, mais le rêve pour les femmes qui portent des bas! Ça ne nous regarde pas. Laisse-la tranquille. Elle ne fait rien de mal. Excusez-moi. Mais quel besoin as-tu de te mettre mal avec les gens? Je ne t'ai pas demandé ton avis. Mais qu'est-ce qu'il t'arrive? Quelle idée te brûle le cerveau? Je veux que tu me regardes et que tu me dises. Laisse-moi. Mais où vas-tu, Leonardo? Et toi? Endors-toi, mon rosier, le cheval commence à pleurer. Le grand cheval qui ne voulut pas d'eau. Endors-toi, mon rosier, le cheval commence à pleurer. Tu as pris ta montre? Oui, Nous devons rentrer à l'heure. Que ces gens vivent loin. mais ces terres sont bonnes. Bonne mais trop éloignée. 4 heures de marche et pas une maison ni un seul arbre. Des terres sèches, Ton père les aurait couvertes d'arbres. sans eau. Il en aurait cherché. Inès doit être en train de s'habiller. Ah. Tiens, vous êtes là. Vous avez mis longtemps pour venir, 4 heures. mais vous avez pris le chemin le plus long. Je suis trop vieille pour passer par les fondrières du fleuve. La récolte a été bonne. Vraiment bonne. De mon temps, cette terre ne donnait presque rien. Il a fallu la châtier, et même la supplier, pour qu'elle donne quelque chose de profitable. Mais maintenant, elle rapporte. Je ne te réclame rien, ne te plains pas. Tu es plus riche que moi. Tes vignes valent une fortune. Ce que je regrette, c'est que mes terres
Tu comprends? Sois séparés. J'aime que tout soit réuni. J'ai une épine dans le cœur. C'est ce petit verger, au milieu de mes terres, qu'on ne veut pas me vendre pour tout l'or du monde. Si 20 paires de bœufs pouvaient prendre tes vignes et les installer ici, au flanc du coteau, Pourquoi faire? ce qui est à toi est à lui, et ce qui est à moi est à elle. Voilà pourquoi. Pour que tout soit réuni. Parce que tout ensemble, c'est magnifique. Ce serait moins de travail. Quand je mourrai, vous vendrez là-bas et vous achèterez ici, à côté. Ce qu'il faut, c'est acheter, ma fille. Tout acheter. Si j'avais eu des fils, j'aurais acheté tout le plateau, jusqu'au petit ruisseau. Bon, tu sais ce qui m'amène. Oui, Alors, moi ça me va, puisque ça leur va. mon fils a de quoi? La mienne aussi. Mon fils est beau. Il n'a jamais connu de femme. L'honneur plus blanc qu'un drap au soleil. Que dire de la mienne? Elle ne parle presque jamais. Dès l'aube, elle pétrit le pain, et elle brode de jolies dentelles. Quel jour la noce? Jeudi prochain. Le jour même de ses 24 ans. L'âge qu'aurait mon fils s'il était encore vivant. Il vivrait, bon mâle et le sang chaud, si les hommes n'avaient pas inventé les couteaux. Il ne faut pas penser à ça. J'y pense chaque minute. Mets-toi à ma place. Approche. Tu es contente? Oui, madame. Ne prends pas cet air si grave. Au bout du compte, elle va être ta mère. Je suis contente. Si j'ai dit oui, c'est que je le voulais bien. Naturellement. Regarde-moi. C'est tout le portrait de ma femme. Quel beau regard. Belle créature. Tu sais ce que c'est le mariage, petite? Je sais. Un homme, des enfants et un mur bien épais entre toi et tout le reste. Faut-il autre chose? Non, longue vie à tous. Oui, longue vie. Je ferai mon devoir. Tiens, voici quelques cadeaux. Merci. Bon, vous prendrez bien quelque chose? Du vin? Non, moi je ne veux rien. Et ton fils? Il n'en boit jamais. Je viendrai demain, À quelle heure? à 5 heures. Je t'attendrai. Je m'éloigne de toi. Je sens un grand vide en moi, et comme un nœud dans la gorge. Ça changera quand tu seras mon mari. C'est ce que je me dis aussi. Allons-y. Le soleil n'attend pas. Nous sommes d'accord sur tout? Nous sommes d'accord. Alors à jeudi, c'est bien ça? C'est ça. Au revoir, ma fille. Je vous raccompagne. Jean crève de voir les cadeaux. Laisse ça, Amelia. Allez, les bas, rien que les bas. Il paraît qu'ils sont toutes en dentelle. Je ne veux pas. Qu'est-ce que tu as? On dirait que tu n'as plus envie de te marier. Tu regrettes déjà ta vie de reine? Oh, mais tu n'as aucune raison d'avoir de mauvaises pensées. Regardons plutôt les cadeaux. Je t'ai dit non. Allez, Lâche ça. mais tu as plus de force qu'un homme. N'ai-je pas travaillé comme un homme? Si seulement j'en étais un. Ne parle pas comme ça. Tais-toi. Parlons d'autre chose. Tu as entendu un cheval cette nuit? À quelle heure? À 3 heures. Sûrement un cheval qui a dû s'échapper. Non, il était monté.
Comment tu le sais? Mais parce que je l'ai vu. Il s'est justement arrêté devant ta fenêtre. Ça m'a étonnée. Ça devait être mon fiancé. Ça lui arrive, hein, de passer à cette heure-là. Non. Tu as reconnu quelqu'un? Oui. C'était qui? C'était Léonard. Menteuse! Menteuse! Qu'est-ce qu'il viendrait faire ici? C'était lui? C'était lui. Je vais finir de te coiffer ici. À l'intérieur, on étouffe. Sur ces terres, même l'aube n'apporte pas de fraîcheur. Ma mère était d'une région riche, couverte d'arbres. C'est pour ça qu'elle était si gaie. Oui, mais elle s'est épuisée ici. Le destin. Comme nous nous consumons toutes. Ici, même les murs crachent du feu. Aïe! Ne tire pas si fort! Mais que tu es belle. Finis de me coiffer. Heureuse. Toi qui vas serrer un homme dans tes bras, qui vas l'embrasser, qui vas sentir son corps. Et toi? Ce qu'il y a de plus beau, c'est au réveil. Lorsque son corps contre ton corps, tu sentiras son souffle caresser tes épaules. Tu vas finir de te taire à la fin? Mais une noce, c'est ça, et rien d'autre. Les desserts, les fleurs, rien de tout ça. C'est un lit flamboyant avec un homme et une femme. Et c'est bien bon. Ou bien amer? Oh, c'est pas le moment d'être triste. Donne-moi plutôt la couronne de fleurs d'oranger. Mais quel malheur cherches-tu en jetant ces couronnes par terre? Tu ne veux plus te marier? Parle. Tu peux encore changer d'avis? Ce sont les nerfs. Qui n'en a jamais? Mais tu aimes ton fiancé. Je l'aime. Oui, j'en suis sûre. Mais c'est un pas décisif. Qu'il faut prendre. J'ai donné ma parole. Dépêche-toi. Les gens ne vont pas tarder d'arriver. Réveille-toi, la fiancée. Ta noce est arrivée. Que les fleurs de la terre portent ta couronne. Toi, Moi, bonjour. tu es le premier. Ne suis-je pas invité? Si. Je suis donc là. Et ta femme? J'arrive à cheval. Elle part la route. Et tu n'as rencontré personne? Mon cheval les a tous dépassés. Et tu vas finir par le tuer, ton cheval, avec tes galops. Quand il mourra, je l'enterrerai. Moi, assieds-toi. Personne n'est encore levé. Et la mariée? Je vais justement l'habiller. La mariée. Elle doit être contente. Et ton fils, vous l'amenez? Non. Et le fiancé? Il a apporté les fleurs d'oranger? Il les a apportés. Mais ne sors pas comme ça. Qu'est-ce que ça peut faire? Pourquoi tu demandes s'il les a apportés? Quelle idée as-tu en tête? Aucune. Quelle idée veux-tu que j'ai? Tu me connais, toi, tu sais bien que j'en ai pas. Dis-moi. Ouvre ta mémoire et rafraîchis tes souvenirs. Qu'ai-je été pour toi? Arrête. Que viens-tu faire ici? Assister à ta noce?
J'ai bien vu la tienne. Bien ficelé par toi, par tes deux mains. Moi, on peut me tuer, mais pas me cracher dessus. Et l'argent, tout brillant qu'il est, vous crache parfois à la gueule. Menteur! Je ne veux pas parler, car j'ai le sang qui monte vite à la tête. Je ne veux pas que ces terres entendent mes cris. Les miens seront plus forts que les tiens. Arrêtez. Tu ne dois pas parler du passé. Tu as raison. Je ne devrais même pas t'écouter. Mais mon cœur s'échauffe en te voyant ici à épier mon mariage. Sors et attends ta femme à la porte. On peut plus se parler, toi et moi? Non, vous ne pouvez plus. Après mon mariage, je me suis demandé jour et nuit à qui était la faute. Et chaque fois que j'y pense, une nouvelle faute surgit, qui mange la précédente. Et toujours il y a faute. Un homme avec son cheval, c'est beaucoup de choses. Il sait comment pousser à bout une fille perdue, seule dans un désert. Mais moi, j'ai de l'orgueil. C'est pour ça que je me marie. Et je m'enfermerai avec mon époux, que je dois aimer par-dessus tout. L'orgueil ne te servira à rien. N'approche pas. Se taire et brûler est le pire châtiment qu'on peut s'infliger. Et à moi, l'orgueil, à quoi m'a-t-il servi? Parce que tu crois que le temps guérit et que les murs mettent un voile. Quand les choses nous touchent en plein cœur, personne ne peut les arracher. Je ne peux pas entendre ta voix. C'est comme si je buvais une bouteille de liqueur d'anis et m'endormais sur un couvre-lit de roses. Ta voix m'entraîne. Je sais que je me noie, mais je ne peux empêcher de la suivre. Tu dois t'en aller. Tout de suite. C'est la dernière fois que je lui parle, Nécranthe. Je sais que je suis folle. Je sais que mon cœur pourrit à force de tout retenir. Mais je reste là, tranquille, à t'écouter, à te regarder. Je ne pourrais pas vivre en paix si je ne te disais pas toutes ces choses. Je me suis marié. Marie-toi à ton tour. Mais elle se marie. Les gens arrivent. Ne t'approche plus d'elle. Ne crains rien. Magnifique. Ma fille, ta mère serait tellement fière. Que tu es belle, ma cousine. Voilà le fiancé. En ce matin de tes noces, nous venons te couronner. Ceux-là aussi sont venus. Et ils sont de la famille. C'est jour de pardon. Je prends sur moi, mais je ne pardonne pas. Comme je suis heureux de te voir avec la couronne. Allons vite à l'église. Tu es pressé? Oui, je suis pressée d'être ta femme, d'être seule avec toi, et de n'entendre plus d'autre voix que la tienne. J'ai de la force plein les bras. Je vais t'enlacer pendant 40 ans. Oui.
vite, le soleil est déjà là. Moi aussi, je suis partie de ma maison comme ça. Allons-y, Où? à l'église. Mais n'y va pas avec ton cheval. Tu viens avec moi? À pied? Mais comment sinon? Je ne suis pas homme à marcher. Et moi, je ne suis pas femme à aller à un mariage sans mon mari. Je n'en peux plus! Moi non plus! Pourquoi tu me regardes comme ça? Tu as une épine dans chaque œil. Arrête! Je ne sais pas ce qui se passe, mais je réfléchis. Et je ne veux pas réfléchir. Je sais bien que tu m'as déjà abandonné. Mais souviens-toi que j'ai un enfant. Il y a un autre qui vient. Je ne bougerai pas d'ici sans toi. Allons-y à pied. Allons-y. Enfin, Mais nous sommes les premiers. Non. Léonard et sa femme sont réveillés un petit moment à cheval. Dans une course endiablée. La femme est arrivée morte de peur. Ce type cherche le malheur. Il a le sang mauvais. quel sang? Le sang de toute sa famille. Son arrière-grand-père a été le premier à avoir tué un homme. Et ça continue. Il joue du couteau et sourit dès que vous avez le dos tourné. N'en parlons plus. J'ai mal jusqu'au bout de mes veines. Sur leur front, je ne vois que cette main qui a tué les miens. J'ai dans la poitrine, toujours prêt à sortir, un cri. Ce n'est pas le jour de parler de ça. Aujourd'hui plus que jamais. À partir d'aujourd'hui, je vais me retrouver seule chez moi. En attendant de la compagnie, C'est ce que j'espère. Des petits-enfants. je veux qu'ils en aient beaucoup. Cette terre a besoin de bras. Il faut faire la guerre aux mauvaises herbes, aux chardons et aux cailloux qui sortent de ses eaux. Il nous faut des bras de propriétaires pour châtier la terre, la punir, la vaincre et faire pousser les semences. Il nous faut des garçons, beaucoup. Et quelques filles aussi. Les garçons sont comme le vent. Ils auront de tout. Ce que je voudrais, c'est qu'ils en aient là 2 ou 3, tout de suite. Eh non. C'est pourquoi il est tellement dur de voir son sang couler par terre comme une fontaine en une seule minute, alors que ça nous a coûté des années. Je suis arrivée auprès de mon fils. Il était étendu au milieu de la rue. J'ai trempé mes mains dans son sang. Tu ne peux pas savoir ce que c'est. La terre qui a bu ce sang-là, je l'aurais mise dans une urne en topaz et cristal. Il faut espérer. J'espère. Qu'ils soient heureux. Merci. Ils arrivent. Vive les mariés! Ingrata, mamma del corazón. Ay, Sanduga, mamá, por Dios. Sanduga, no seas ingrata, mamá de mi corazón. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la.
autant de monde à une noce. Jamais. Des familles entières sont venues. Oui, tous ceux de la côte. Des gens qui ne sortent jamais de chez eux. Il y a des cousins que je ne connaissais pas. C'était magnifique. À quoi penses-tu? À rien. Les bénédictions pèsent lourd? Comme du plomb. Elles ne doivent pas te peser. Tu dois être légère comme une colombe. Vous passez la nuit ici? Non, je ne veux pas laisser ma maison seule. Vous devriez rester. Regarde, comme ils dansent. Les danses du bord de mer, de là-bas. Ce sont les cousins de mon mari. Ils sont raides comme des piquets. Ils font plaisir à voir. Je ne reconnais plus ma maison. Tu as aimé la fleur d'oranger? Oui. Elle est toute en cire. Elle durera toute la vie. J'aurais aimé que ta robe en soit couverte. C'est mieux comme ça. Bon, je vais t'enlever les épingles. Je reviens tout de suite. J'espère que tu seras heureux avec ma cousine. J'en suis sûr. Ici, tous les deux, et jamais sortir et faire fleurir votre maison. Si moi aussi seulement je pouvais m'éloigner de tout. Pourquoi ne pas acheter des terres? Ils ne sont pas chers ici et les enfants y grandissent bien mieux. Mais nous n'avons pas d'argent. Et vu le chemin que l'on prend, Mon mari est travailleur. oui, mais elle trop voler d'une chose à l'autre. Ce n'est pas un homme tranquille. Mais où est Leonardo? Je ne l'ai pas vu. Il doit être avec les autres. Sûrement, je vais voir. Il faut que tu viennes boire un coup avec nous. J'attends la mariée. Tu verras. À l'aube, elle sera encore dans tes bras. C'est le meilleur moment. Arrête! Tu as peur de moi? Ah, c'est toi? Mais qui tu veux que ce soit? Ça peut être que ton père ou moi. C'est vrai. Mais ton père ne t'aurait pas serré si fort. Bien sûr. Il est vieux, lui. Laisse-moi. Pourquoi? Les gens Eh bien, pourraient nous voir. on est mariés maintenant. Oui, mais... Laisse-moi. Plus tard. Qu'est-ce que tu as? Tu as l'air effrayé. Je n'ai rien. Ne t'en va pas. Je ne veux pas vous interrompre. Dis-moi. Est-ce que mon mari est passé par ici? Non, C'est que je ne le trouve pas. Et son cheval non plus. il doit le faire galoper. Sûrement. Que de compliments. Vous êtes content, j'espère. Il me tarde que ce soit fini. La mariée est un peu fatiguée. J'ai comme des coups dans les tempes. À la campagne, une jeune mariée doit être forte. Tu es le seul qui puisse la guérir, parce qu'elle est à toi. Allons danser. Non. Laisse-moi me reposer un moment sur mon lit. Je vais te tenir compagnie. Avec tous ces gens ici? Jamais. Qu'est-ce qu'ils vont dire? Laisse-moi me reposer un petit peu. Comme tu voudras. Pourvu que tu ailles mieux cette nuit. Cette nuit, j'irai mieux. C'est ce que je veux. Fils, Où étiez-vous? au milieu de tout ce bruit, tu es content? Oui, Et ta femme? elle se repose un peu. Mauvais jour pour la mariée. Mauvais jour? Le meilleur? Pour moi, ce fut comme un héritage. Comme labourer une terre et planter des arbres. Vous partez déjà?
Oui, je dois rentrer chez moi. Seul? Seule? Non. J'ai la tête pleine de choses, d'hommes et de combats. Des combats qui n'en sont plus. Tant que je vis, je me bats. Eh, où est ma fille? Dans sa chambre. Non, elle n'y est pas. Non? Où a-t-elle bien pu passer? Elle est peut-être remontée aux terrasses. Elle n'y est pas, j'en viens. Non? Elle n'est pas au bal? Il y a- Elle n'est pas au bal. Mais il y a du monde. Regardez. J'ai déjà regardé. Où a-t-elle bien pu passer? Mais nous ne savons pas. Personne. Nulle part. Qu'est-ce que ça veut dire? Où est ta fille? Ils se sont enfuis. Elle et Leonardo. Sur son cheval. Serré de là contre flot. Chauffant la même. Non, c'était pas possible. Pas ma fille, non. Oui, ta fille, fruit de mauvaise mère. Mais maintenant, elle est la femme de mon fils. Suivons-les. Qui a un cheval? Va, suis-les. Non, n'y va pas. Ces gens-là, tu vis tes biens. Mais si, cours, je te rejoins. Ça ne se peut pas. Elle a dû se jeter dans le puits. À l'eau se jettent les filles honnêtes. Les filles pures. Pas celle-là. Mais maintenant, elle est la femme de mon fils. 2 clans. Il y a désormais 2 clans. Ma famille et la tienne. Venez tous, allons aider mon fils. Hors d'ici, sur tous les chemins. L'heure du sang est revenue. Toi avec les tiens, et moi avec les miens. Partez, partez! Les ont-ils trouvés? Non. Mais ils les cherchent partout. Ils finiront par les trouver. Il a un bon cheval. Mais il porte une femme. Chut. Quoi? On dirait qu'ils approchent par tous les chemins à la fois. Quand la lune apparaîtra, ils les verront. Il ferait mieux de les laisser tranquilles. Le monde est vaste. Tous peuvent y vivre. Mais ils les tueront. Il faut suivre son cœur. Ils ont bien fait de s'enfuir. Ils se mentaient l'un à l'autre. À la fin, le sang l'a emporté. Le sang. Il faut suivre la route du sang. Mais sang qui voit la lumière est avalé par la terre. Mieux vaut mourir saigné à blanc que vivre avec du sang pourri. Chut. Quoi? Tu entends quelque chose? J'entends les grillons, les grenouilles, la nuit qui guette. Mais on n'entend pas le cheval. Non. Maintenant, il doit lui faire l'amour. Son corps à elle était pour lui. Son corps à lui était pour elle. Ils les cherchent et ils les tueront. Mais ils auront déjà mêlé leur sang. Ils seront comme 2 vases vides, comme 2 ruisseaux à sec. Le ciel est chargé. Il se pourrait que la lune ne sorte pas. Avec ou sans lune, le marié les trouvera. Je l'ai vu sortir, comme une étoile en furie, le visage de cendre, marqué du destin de son clan. Son clan. Des hommes morts au milieu de la rue. La lune se lève, Nous y sommes presque. lune qui apparaît par les grandes feuillées, Couvre le sang de jasmin. lune désolée, lune des vertes feuillées. Argent sur le front de la mariée.
Mauvaise lune. Laisse aux amants l'ombre sur les rameaux. Ah, lune triste, laisse aux amants les rameaux dans l'ombre. Ils ne pourront pas s'échapper. Qui se cache? Qui sanglote dans les ronces de la vallée? La lune laisse un couteau abandonné dans l'air. Guetteur plombé en passant va devenir douleur de sang. Et les joncs suivent ensemble le grand pas que fait le vent. Ni ombre, ni refuge où ils puissent s'échapper. Je veux dans une poitrine pouvoir me réchauffer. Un cœur rien que pour moi, brûlant, qui jaillira sur les courbes de mes seins. Laissez-moi passer, mes rayons doivent tout pénétrer. Non, ils ne pourront pas s'échapper. Je ferai briller leur cheval d'une fièvre de diamants. Ils approchent, je vais faire briller les pierres. L'air devient dur, à double tranchant, mais qu'ils meurent tout doucement. Silence, les voici. La lune s'en va et ils approchent. Ils n'iront pas plus loin. Le bruit du fleuve étouffera le vol déchiré de leurs cris. Les linceuls attendent par terre, les corps lourds aux coups blessés, éclairent les chemises, écartent les boutons, que les couteaux trouvent leur chemin. Silence, les voici, ils ne nous échapperont pas. Par ici, oui, je les trouverai. Je crois qu'ils ont pris un autre chemin. Non, je viens d'entendre leur galop. Ce doit être un autre cheval. Écoute-moi, il n'y a qu'un seul cheval au monde, c'est celui-là, compris? Si tu veux me suivre, suis-moi sans parler. Tu vois ce bras? Ce n'est pas mon bras. C'est le bras de mon frère, de mon père et de tous les hommes de ma famille. Il est si puissant qu'il pourrait arracher un arbre avec ses racines s'il le veut. Dépêchons-nous. Je sens les dents de tous les miens qui sont plantés là et qui me coupent le souffle. Une vraie chasse. Une chasse la plus belle. J'ai froid. D'où viens-tu? De là-bas. De très loin. As-tu vu un homme et une femme qui galopaient à cheval? Attends. Mais quel beau garçon! Réponds-moi. Tu les as vus? Non. Mais ils descendent de la colline. Tu ne les entends pas? Non. Tu cherches le chemin? Je connais bien ces terres. Je vais t'accompagner. Par ici. J'irai seule maintenant. Va-t'en. Je veux que tu t'en retournes. Et toi? Avec les mains, avec les dents, comme tu le pourras. Mais arrache, à la blancheur de mon cou, le métal de cette chaîne. Et laisse-moi seule, dans un coin de ma maison de terre, si tu ne veux pas me tuer. On ne peut plus reculer, tais-toi. Ils nous poursuivent. Ils ne sont plus très loin. Et je dois t'emmener avec moi. De force alors. De force? Qui est sorti de la maison en premier?
Moi. Et qui a mis une bride neuve à mon cheval? Moi, c'est vrai. Et quelles mains ont chaussé ses bottes? Ces mains qui t'appartiennent. Je t'aime. Je t'aime. Si je pouvais te tuer, je te mettrais dans un linceul bordé de violettes. Ah, mais quelle folie! Quel feu me monte à la tête! Pour t'oublier, j'avais mis un mur de pierre entre ta maison et la mienne. Et quand je t'ai vu, je me suis jeté du sable dans les yeux. Chaque fois que je montais mon cheval, il m'emportait toujours vers toi. Quelle folie! Tu m'entraînes et je te suis comme si j'étais un brin d'herbe dans le vent. La nuit se meurt au tranchant des pierres. Allons dans un coin d'ombre, où je puisse t'aimer pour toujours. Où m'emmènes-tu? Là où ceux qui nous poursuivent ne nous trouveront pas. Là où je pourrais te regarder. Emmène-moi, de foire en foire, malheur des honnêtes femmes. Et comme étendard, les draps de Manos au sang. Tu entends? On vient. Sauve-toi! Il est juste que je reste ici. Les pieds dans l'eau, les épines sur la tête, et que les feuilles me pleurent. Demoiselles et filles perdues, pucelles et catins. S'ils nous séparent, c'est que je serai mort. Et moi morte. Et toi? Deux torrents, enfin tranquilles, entre les grandes pierres. Deux hommes, pris dans les sabots du cheval. Morts,
en cette belle nuit. Morts, oui, morts. Leurs yeux, des fleurs givrées, et leurs dents, 2 poignées de neige endurcie. Les 2 hommes sont tombés, et la mariée est couverte de sang. Mon fils n'est plus qu'une brassée de fleurs sèches. Mon fils n'est plus qu'une voix sombre derrière la montagne. Ne reste pas là. C'est ici que je veux rester. Ils sont tous morts maintenant. À minuit, je dormirai. Je dormirai sans avoir peur des couteaux. On va vivre des jours terribles. Je ne veux plus voir personne. La terre et moi, mes larmes et moi, et les 4 murs de ma maison. Où vas-tu? Ici. Qui est-ce? Tu ne la reconnais pas? C'est pour ça que je le demande. Parce que je ne dois pas la reconnaître. Pour ne pas lui sauter à la gorge! Laisse-la! Je suis là pour qu'elle me tue et qu'on m'emporte avec eux. Mais pas avec des mains, avec des fils de fer, jusqu'à ce qu'ils se brisent sur mes os avec force. Je veux qu'elle sache que je suis pure et qu'on m'enterrera sans qu'aucun homme ne se soit miré dans la blancheur de mes seins. Tais-toi. Tais-toi. Qu'est-ce que ça peut me faire? Je me suis enfuie avec l'autre. Toi aussi, tu serais parti. J'étais une femme, brûlée, couverte de plaies, dedans et dehors. Ton fils était un peu d'eau, dont j'attendais des enfants, une terre, la santé. Je ne voulais pas. Entends-le bien, je ne voulais pas. Mais le bras de l'autre m'a emporté comme une vague de fond et m'aurait emporté toujours, toujours, toujours. Et même si j'avais été une vieille femme et que tous les fils de ton fils s'étaient accrochés à mes cheveux. Ce n'est pas de sa faute. La mienne non plus. La faute à qui alors? Une femme qui peine à trouver le sommeil? Une femme qui jette sa couronne de fleurs d'oranger pour chercher un coin de lit réchauffé par une autre femme? Tais-toi! Tais-toi! Venge-toi de moi! Je suis là! Regarde! Regarde comme mon cou est pâle! Ça te coûterait moins d'efforts que de trancher un dahlia de ton jardin! Mais ça, non! Non! Je suis pure! Pure comme une petite fille qui vient de naître et assez forte pour te l'éprouver! Allume le feu! Nous allons y mettre nos mains. Toi pour ton fils. Moi pour mon corps. Tu les retireras avant moi. Que me fait à moi ta pureté? Que m'importe ta mort? Que m'importe quoi que ce soit?
C'était un beau cavalier, maintenant tas de neige. Il aimait courir les foires, les forêts et les bras des femmes. Maintenant de mousse, sa tête est couronnée. Laisse-moi pleurer avec toi. Vos larmes sortent des yeux. Les miennes, quand je serai seule, monteront de la plante de mes pieds, de mes racines, et elles seront plus brûlantes que le sang. Avec un couteau. Un si petit couteau. Il était écrit qu'un certain jour se tueraient les deux hommes de l'amour. Avec un couteau. Un si petit couteau qui tient à peine dans la main, mais qui pénètre les chairs stupéfaites et s'arrête à l'endroit où tremble enchevêtrée la racine obscure du cri. Et c'est un couteau. Un tout petit couteau qui tient à peine dans la main. Qu'un jour certain, deux hommes vigoureux sont restés plantés là, avec les lèvres jaunes. Il tient à peine dans la main, mais pénètre froid les chairs stupéfaites. Il s'arrête à l'endroit où tremble enchevêtrée la racine obscure du cri. On l'a faite.